Ingwenyama iyanivusela nonke emalangeni. Othe wena phakathi wena ongangezintaba wena ongamelwayo. Hayi. One, two. One, two. One, two. Well, Councillor, if you're still giving me a cue, let me just continue now with Honorable Bhekitshe Dlamini, Member of Parliament Sithobelweni, Honorable Michael Masuku, Member of Parliament from Mkiweni, Honorable Noah Gama, Member of Parliament from Sandleni, Honorable Alan Stewart from Lobamba, Honorable Big Boy Mamba, Member of Parliament from Ngutseni, Honorable Bomba Mamba from Masanjeni, Honorable Dumsane Mbamali from Somtongo, Honorable Enos Magongo, Member of Parliament from Lukongolweni. And then also we have Honorable Jacob. Your Majesty, Ndlovukazi, and everyone present, I greet you all here today. Bekunene kuyinjabulo lenkulu ukuthi namuhla emva kwesikhathi eside sibuthane lapha esibayeni njengoba kungumhambo wakithi sitowati kuvuselana ebekunene. It is a great joy that we be gathered here today as per our custom annually to come and greet and talk as a nation. Bekunene sibonga emaZulu nalabalele labadzala bakithi labasigcinile ngoba kubonakele itolo ukuthi cha nembala kutasibaya sibili bekunene. We thank God and our ancestors, our forebears, who have shown indeed that what happened yesterday was a clear sign that Sibaya has been summoned. Bekunene akuzange sekube imvama ngalesikhathi imvula ine ize ibonakale ukuthi inelici iyakhulu ngoba siyathi sonke ukuthi kulesikhathi sanyalo kusebusika bekunene. It has never happened in history that at this time of the year we receive the rains that we so received, more especially because it is winter, to receive rains that have fallen non-stop. Bekunene singasho ukuthi tibusiso telive letikhona leti kangwane njoba na imvula siyibona nje nembala isuke isho tona tibusiso bekunene. Indeed, these are blessings from God Almighty, because the rains are an indication of blessings. Bekunene nekuta kwesibaya nje sita nelive kusuka kulomnyaka. Solo sibona titselo letihle kantsi besisuka kubo COVID tinkinga netinkinga lebetikhona eveni. Kepha ke sesiyabona nasisukumisa lomnyaka umnyaka wasukuma waba muhle kakhulu bekunene. Since the beginning of the year, we have seen greater fruits in the kingdom. As we are aware that we are from the effects of COVID and the problems that we have faced as a nation. But we are glad to note that this year has brought much fruit to us as a nation. Bekunene lokuhle lesikubonile nakulomnyaka sibonile live leMaswati libuyela libangile leMaswati lelatiwako lakagogo lenhlonipho lesimilo lekwati ukuthi tintfo tonke singeMaswati ngoba sonke nje silapha singeMaswati ungakhandza sihlobene ngaleto ndlela leto naleto sibuyele kuloyo mgomo wekwati ukuthi sifanele siphilelane kahle ngemoya lomuhle bekunene. We have been happy to note the restoration that has happened in our nation, restoring back the respect and the calm that we have always been known of as a nation, the harmony and the peace and respect for one another that we have witnessed in the nation is gratifying indeed. Bekunene kute lokwenza kwekuthi sive sibe munye sibambane sihlale ngekuthula sibeke nekuthula embili bekunene. Nothing will ever defeat a nation that is united, one voice, one heart, and single-minded. Lokumqoka ukuthi nasisive sente konke emandleni ekutheni kube ngiloyo naloyo abe ngiloya ukuthi nami ngifisa kwakha kuthula ngikubone kwendeka kaNgwane futhi ngikushiyele netitukulwane letawuvela bekunene. It is for that reason that none of us should spare effort in ensuring that we work for the promotion of peace and harmony, not just for us, but also for the future generations to enjoy the peace that we have. Bekunene lonyaka sibonile nelive likhula etintweni letinyenti njoba neminyaka utsite nawusuka nasibona kwakhanya ukuthi awu umsebenzi iyabonakala eveni nakusukuma teminotfo kwabonakala ukuthi libhange lelikhulu lamhlabuhlangene lelatiwa ukuthi World Bank lisirenke silive lakaNgwane ukuthi sibe live eAfrica lelibonakala ukuthi lihlabene kutemnotfo bekunene. As the year unfolded, we saw a great improvement in our economy, such that even the World Bank has also given us a high ranking as a nation that is highly improved in the economy. Na nase kutekwa nete Africa kutekwe ukuthi emaveni labonakala ukuthi ayasebenza kakhulu ngekutemnotfo kwaphindze kwabalwa labalwa live leMaswati ekutheni hawu nakhona lapho lihlabene kakhulu bekunene. Even in Africa, the kingdom continued to take the highlight on the ease of doing business and also as a country that is growing speedily in Africa in developing its economy. Ne GDP bekunene lekubonisa ukuthi kukhula kwemnotfo eveni kwabalwa ukuthi ikhule nga 7.8%. Le inombolo lebonakala ukuthi emaveni lasakhula emnothweni nawubala leti tinombolo kusho kuphila kwelive loko ebekunene. Even the growth of our GDP as a nation has greatly improved as a developing nation. To have a GDP of 7.8% is no small talk. So we are highly happy to see the GDP growth that has been in the kingdom. Bekunene tonke leti titselo letihle emaSwati langafanele nanawo atitfobe atigcabhe ukuthi asebentile abambene akanye kanye kwaphumelela live ebekunene. These are great fruits and beautiful fruits indeed that every Liswati must take pride in the efforts that we have put in unifying and working hard for the promotion of our kingdom. Bekunene kuthi longafika athi hawu konke lokhu kuwendiwe ngoba bengihlakaniphe kakhulu kungako nje nithola lokhu lokunjena. Impumelelo eveni isuke isho kona ukuthi ngoba kube sive asikafaki isandla saniketane ukuthi sitimisele emsebentini ikhule kakhulu ukuthi sidinikele sonke besingeke sifike la sikhona khona ebekunene. No single person can boast of his wisdom in the achievements that we have as a nation. But this is a collective effort of every Liswati who has put his hands together to ensure the success that we have here today as a nation. Bekunene nalamalanga lengcile nibonile nelive lakaNgwane li hosta isakhu emave lesiphilelana nawo lapha lekubonalisa ukuthi unembala solo sakha umnotho nako lokho kube kuhle ngoba nalive lakaNgwane njoba belingusihlalo nje walo msebenzi wakasakhu sibonile nesikhwama nangakhona sikhula kakhulu saba sihle impela kwakhanya ukuthi emlandweni lonyaka wonke emalunga alenhlangano abe nenjabulo lenkulu ngalokutholakele ebekunene. In the past week, the kingdom was host to SACU, where the heads of state came into the nation to discuss the issues of our customs union. As chair of the SACU's organization this year, we have been able to collect the highest revenue sharing ever witnessed by the SACU organization. All this is because of the success that has come upon the nation and upon our chairmanship as a country. Bekunene tintfo letinhle tonke leti letibonakalako nabo baholi balijumisele live lakaNgwane kulibona likhulile badumisela ona emaSwati ngoba nabalapha babukile babuka tenhlala kahle tekungena nekuxhumana nako konke temnotho babona ukuthi awu nelive cha lihle sibili konke lokho solo nanabo bayadumisa ngathi cha ngidanibikela nani emafi labangiphathisa wona ebekunene. The various leaders that were gathered in the kingdom applauded the success, the development and improvements that they have seen whilst in the kingdom. They applauded the social well-being that has been improved. in the kingdom and the development that they've seen in the infrastructure is what they have told me, and I did assure them that I will relay their message to you as a nation as I am today. Nembala sonke siyavuma ngoba nathi lapha kithi noma sesihamba nje la ngaphandle so ulahleke nje umangale uthi lo bengiyadi lendzawo lena ukuthi ngihamba kanjena kanjena lapha uthi kwazi oh akusasiyo lo mgwaqo say one way so phondlile buye emuva utawulima utawuveta tingoti intuthuko yelive lena ebekunene. We are all witness to this development. As you drive around, you can witness and see that the nation has indeed developed. When you walk in the roads, the road that you knew before has been changed, and now you find yourself getting lost or even almost causing accidents because that road is no longer two-way but is a singular road. This all attests to the improvement that they experienced as a nation. Bekunene noma uye emakhaya sekwahlaza bogesi kuyakhanya kuse ba sekude ngisho nelikhaya longathi awu uyabona ukuthi laba lebe emuva kwakuye kuthiwa awu kukhona labagibela tinto letitsite sekude labangagibela kulamalanga bekunene. Even in the rural areas, we have witnessed a high level of development. Electricity provision has been far and widespread in the nation. Even those that are accustomed to riding special vehicles of theirs in the night are no longer going to be able to ride on them because everyone is now visible in the rural areas. Bekunene sikule live belingasilo lenjena boyobone nawe sothi lokubona ukuthi loti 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 awu uteke ukuthi ngibone longehleni. Right. When we grew up, we all never witnessed electricity in such abundance in the land. And when you would see any house that had electricity, you would possibly think, possibly I've seen a ghost or something unfamiliar. Bekunene konke lokho sesiyasho ukuthi hawu seyinto yasemuva live selihle sibili imigwaqo nemakhaya noma sohamba lamakhaya ngikhumbula ngihamba kulomunye umgwaqo kwakushelela ngithi ngihamba kulamalanga ngikhanja nje hawu sekuhanjwa kamnanzi ngabona awu nesive sesiyajabula kulendzawo lena ebekunene. Even the road infrastructure in our rural areas has greatly improved. I have been traveling on another road quite recently where I had experienced where cars were stuck in the mud. But when I traveled this time around, I found that now the road has been tarred. And I know that the residents are all over the country are happy to note and see the great infrastructural development that has happened in our road network in the kingdom. Bekunene netempilo tiyabonakala sibili emalangeni lengcile nje bengibona tempilo la kuthola khona tempilo tibhedlela letibonalako letiselizingeni lelisetulu lelibonala ukuthi awusive sekude umkhuhlane longaba khona eveni kubonakale ukuthi awu asisakhone kuhlangabeta kuletibhedlela letikhona lizinga liphakeme kakhulu bekunene. Kuyasho nekwekuthi noma imikhuhlane seyingaqhamuka sesitawukhona nekwekuthi sibukane nayo ngaleyo toti ndlela bekunene. Even in our health sector, there's been great improvement and development in our health facilities in the kingdom. I stand confident today that there is no sickness, no disease that can come upon our nation that cannot be treated in our health facilities that are highly improved and sophisticated to meet any disease pound for pound. Bekunene sikuthokothela konke lokho lemisebenzi lemihle ngoba kuyabonakala ukuthi awulive liyakhula. Siyabuka ukuthi sibukela abadzala lebabonala ukuthi sebogogo nabomkhulu, sibuke labadzala labasemsebentini ukuthi bonke labasemsebentini bafanele ukuthi sebangenile emsebentini noma abakangeni, labafanele baye etikolweni labasha bonke bayabukwa esigabeni sekuthi bayangena netikolweni bayafunza ngalokufanele yini, kutobonalisa ukuthi wonke emalunga esive kusukela kulabadzala kubogogo nabomkhulu nakulabadzala nakulabasha kubonalise ukuthi impilo yabo isesandleni lesingiso ebekunene. We applaud all these great achievements that we have as a nation, not forgetting also our social fiber, our elderly amongst us who are already retired and also at home. Furthermore, we have gone to see the welfare of those that have finished their higher education or tertiary to see if they can have job opportunities or furtherance of business in their various vocations. Not also forgetting our young ones, ensuring that every young child goes to the attendance of infantry school and also progresses up to higher school. All this has been looked into in our nation, and we are glad to see that. Bekunene lokho kusiniketa insayela sisive singemaswati esigabeni ukuthi nasibuka tonke letinhlangothi lesive nangabe uyawukhandza ukuthi kusekhona labo lababonala ukuthi basalidzinga lisito sekwe ukuthi singemaswati siyawubambana sibone sisebenze umsebenzi siubone ukuthi wonke lofanele abe sesingeni lelingilo uyaphumelela kufika lapho ebekunene. Taking care of the various sectors in our communities is very important to enable every person to achieve the dream that is in his or her heart. From the elderly to the youngest, we have an obligation as a nation to ensure that that dream and vision comes to life whilst everyone is benefiting in the kingdom. Bekunene nesive naso ngiyathi ukuthi hawu siyal solo sesinako njengoba iminyaka iyaba khona iminyaka lapho bekubhokele isifo seCovid kwagcina kungasalitholakala lithuba lekuthi sive sesike singene nje sibayeni sibhunge ngoba kusemhambeni wethu sibakangwane lokhu kuyimpilo yethu ngesigaba sekuthi ke besolo sibuke tona te COVID lokuhle kwekuthi awu iCovid nayi nayo seyikhweshile lokusho kona kwekuthi awu nelive sekuyavuleka amathuba ekutheni nembala emathuba ekubhunga asale avuleka ato abe khona enini bekunene. As we all know that as a nation, we have had the challenge. of COVID as a nation. Now, COVID is gone behind us. COVID had made it impossible for us to convene as a nation, to come to the Sibaya and dialogue as we are known as a dialoguing nation. Now that COVID has passed behind, it is time to convene and also enable us as a nation to dialogue amongst ourselves. Nine bekunene, noma sekubonakala ukuthi isikhathi sesibe nelici, uyukhanje ukuthi imisebenzi iyagandzelana nanayo ngesigaba sakhona nje, njengoba bekunene kuba nesikhathi ukuthi kubonakale ukuthi iParliament ibe khona, bese kuyabonakala ukuthi njengoba nje bomphathi lukhetho bebamemetela, banelibandla bamemetela lukhetho esiveni, ngiyabona ukuthi sive siyawati emalanga, njengoba nje evikini lelilandzelako, kulalandzelako masinyane, njengoba kubekiwe ukuthi 20 20 20 22 kulenyanga bekunene kutabe kuvele kwendiwa kunqonywa esiveni ngiyo yonke imisebenzi levele ikhona nayo lena ebekunene. As we are aware that various important duties had engulfed us as a nation, but today we are also gathered here as we are all aware that Parliament and also those that have been elected to office have come to the time now that we have to start electing new members of Parliament and the various categories that have been announced by the Elections and Boundaries Commission. As we have heard that on the 22nd of July, there shall be nominations of persons that are eligible for the election. Bekunene, kuleso sigaba leso nayo, njengoba bekuneparlament lebesolo ihleli, nine bekunene, isebenti umsebenzi lomuhle lobonakele nekwekuthi awu kunyenti, njengoba nathi nje netithelo lengidibalako bajikijele esivivaneni, kwakhanya ukuthi awu kuba kuhle live liyakha, bekungasiko malula. Sithi ke kuleyo msebenzi iParliament, kulomsebenzi lemihle lengaka leyisebentile, asiyidumise kakhulu esiveni, kwendele ukuthi nalabatawulandzela nabo bafake amandla, balingise njengoba iParliament beyenta ebekunene. Since the term of our parliament has actually come to a point, I must say that I must applaud the members of this current parliament for sparing no effort in ensuring that they have contributed to all the wonderful results that I have just alluded in my speech. For all this, I would like to thank these members of parliament and do hope that the future members of parliament that are coming will take leaf from what these have done and the efforts that they've put into the country and grow it to higher heights. Bekunene, umsebenzi welikhetho ke nje njengoba uqala ngekuthi sive sincome bese siyakhetha, njengoba kuba nelikhetho leqala, kube nelikhetho lwesibili, bekunene la uthi ke seliphelile lo omabili lolukhetho, ubona ukuthi sekunemalunga eParliament, lapho ke nesive sitawube sesiyabuya ke sesitobhunga esibayeni ngileso sikhathi ke, njoba nyalo nje sena usebenza umsebenzi wekawuthola emalunga eParliament, lenkholwa ukuthi ndawusebenza nisebenze kube ngiko kakhulu bekunene. As we know, That after the nomination exercise, we will then be expected to elect our people in the board sectors of our elections, the primary and secondary elections, where we are going to elect our eligible candidates to stand for these elections, which after we shall then reconvene here at the Kettle Buyer to be able to dialogue as a nation as expected. Bekunene le sikholwa kone ukuthi sive nasikhetha labo bomake nabobabe siyawuvele sikhethe sibuke esigabeni sekutheni njoba live linemgomo wekuya ka first world bekunene nembala kubonale ukuthi labawungena bajikijele esivivaneni bayobe banawo lo mqondo ukuthi bavele live lifanele lithuthuke kakhulu nasibafikile lapha balithuthukise kakhulu likwati ukuthi noma belisengakangeni ligcine lingenile ka first world bekunene. I do hope that as you go to elect persons to stand for the elections, you are going to choose the right people. People who have the mindset of taking this nation to first world status. I leave this challenge upon you as a nation to elect people that will develop our nation and push this nation to first world status. Bekunene siyakholwa ke ukuthi sive siyawukhetha sive labaqotho ngoba nembala balesa tinthungo enkosini letawusebenta ngato bantu labatawuhlonipha bathandze live babeke live embili balisabe bangabeki timfiso tabo embili esigabeni sekuthi nasisebentela live kube live lelihamba embili kwengca tintfo tethu lesinato tethu temakhaya bekunene. I hope that as you go for the elections, you will elect people of noble character, people of integrity, people who will take up the nation at heart and not propagate their own selfish ends, people who will not be deliberating on their personal agendas, but people who will always uplift the integrity of our nation and take the mandate that you have given them to promote this country to first world. Bekunene sekwaba imvama njengoba umhlaba uyobheke ukuthi nakukhethwe emalunga eParliament kubonakale ukuthi onke ema bonke sive lesikhona sikhande lenombolo ibonakala njengoba bekuye kubonakala kukhetheka bobabe bomake ukhanje ukuthi lincane linani labo ukuthi ngiyathemba ukuthi sive sitakubuka lokho sengce kuloko kubonakale ukuthi nabomake linani labo libonakale nakukhethwa kwa eParliament bekunene. I've seen in previous elections that the nation has indeed elected a lot of men into positions of authority. I want to charge that the nation must consider to balance up this election so that also women can be considered for election, so that both men and women are rightly represented into our positions of authority. Bekunene kanti kanjalo nalabo labatiwa ngewe ukuthi bakhubatekile esigabeni sekutheni nabo babe nalo livi lebayawubonakala nje ukuthi bakhona laba bamelele ukuthi nasenta kukhetha ngoba nabo banawo umqondo wabapha uNkulunkulu bawusebenzisa. Nabo singabakhohlwa ebekunene. I also want to implore the nation to consider those that are disadvantaged or rather disabled to enable them to take a vote and elect them into offices as well, as they are part of our society and their voice must also be represented in every office of the land. Bekunene ngalamagama njoba nembala umsebenzi bekutobikela sona sive njoba nembala na sekusukuma likhetfo vele siye side la sibayeni kutokwati ukuthi ke umsebenzi uyosuka emakhaya iyosuka ukuthi aw sesawukhetha labo lesibakhethako lesithandazako ukuthi uNkulunkulu nemadloti batawuba nathi nasenta lo msebenzi nawo siwende ngekuthula nangekubambisana elokukhulu bekunene. I do pray that as we go out for the elections to elect our eligible persons, that God Almighty and our ancestors may guide us in the paths of peace, in the paths of harmony and honor and respect in our various communities as we do our elections exercise. Bekunene sithandaze ukuthi na kusetshenzwa lo msebenzi wonke wonke angabe se sokuba khona lovakala ukuthi mine ngifikele kulabanye ubusuku batongisongela uthi hey bangangibona lapha ngidalithota lolumandi esigabeni sekuthi wonke wonke umuntu nasikhuluma ngokuthi ku free and fair nguloyo akatiyele eboxini nangabe uhlulekile ke libhokisi lefike la selithi hayi cha akuhambi kahle kuthi khanyele kona nje hayi kwekuthi kumbe kukhona lube kuhle kumjubela ngendlela ngoba kuhle ukuqhamuka ebusuku especially kungahlwa basi kungahlwa kwenile bese ke kufike kuba khona ukutakujubela we kube betele tothi gaba leto emaswati asebende nje umsebenzi welikhetho kube kuhle enine bekunene. I also do pray that as we go for our elections shall be free and fair. No one will threaten the other. No one will do intimidating tactics on anyone. The ballot shall be the deciding factor in our elections this year. I do pray that as we go for elections, let no one do the works of the dark, because as we have heard in times past, that when it's dark, then it's good to do bad acts. This year around and this time around, I pray that all such activities be not witnessed in our nation. We must deliver a free and fair election in the kingdom. Bekunene nembala ke njoba sekusukuma umsebenzi lona kusho kona ukuthi njoba iParliament leyakithi beyisolo iqhuba umsebenzi namuhla seyitawuguqa kutokwati kuyosetshenzwa kuyokhethwa bekunene. As the election exercise commences here today, I therefore announce that the term of office of our current parliament has come to an end here today. Ngalamagama sesijabulile kulibona live nekulivusela emva kweminyaka siyakholwa futhi sitawuphindze sibe nalo lithuba nala ngidawuke sengisilalele khona sive sitibekela kiwo wona lo mnyaka nase kwence kahle lukhetho bekunene. With these words, It has been a great pleasure seeing all of you here today. I hope time shall afford us when we shall reconvene for me to come and listen to your deliberations here at the Sibaya after the elections. Bekunene sesifisa ukuthi live naselibuyela kahle emakhaya lihambe kahle nemakhaya nasemsebentini welikhetho liwusebente ube muhle umsebenzi welikhetho kutokwati ukuthi kwakhiwe live kutoba nahulumende nembala sitoqhubeka kuye embili ebekunene. I do pray that as the nation goes back home, may you travel safely to your respective places and also to pray that the election exercise this year, 2023, may be a great and successful and peaceful election. Siyabonga uNkulunkulu asibusise sonke bekunene. I thank you. May Almighty God bless us all. Hey, no, phakathi.